Hai semuanya, aku Fahri dengan NIM akhir 421. Hari ini aku mau bahas tentang adanya penurunan kunjungan e-commerce. Yuk simak penyebabnya. Ancaman PHK massal bisa terjadi dalam 3 bulan ke depan. Namun di sisi lainnya, pemerintah dan juga pelaku industri menilai kondisi saat ini masih terkendali. Shopee, Tokopedia, Lazada, dan Blibli secara mengejutkan mengalami penurunan kunjungan yang tajam. Badai ekonomi, gelombang PHK, dan meningkatnya biaya hidup membuat masyarakat mulai memperketat ikat pinggang. Sebagai bisnis analisis, kuncinya adalah adaptasi cepat. Kita perlu merombak BMC dengan berfokus pada efisiensi dan nilai ekonomi produk. Solusi utamanya, menghancurkan sekat data menggunakan customer data platform dan cloud ERP untuk mengintegrasikan seluruh database pelanggan secara real time. Langkah integrasi ini memberikan keunggulan luar biasa berupa visibilitas data pelanggan yang utuh untuk personalisasi pemasaran yang presisi. Namun perusahaan harus siap menghadapi tantangan biaya investasi awal yang tinggi serta urgensi pemenuhan regulasi keamanan data pribadi. Dengan kekuatan data analitik, e-commerce dapat memprediksi perubahan tren belanja dan menyajikan rekomendasi produk yang ramah di kantong konsumen. Ditambah dengan program loyalitas berbasis gamifikasi yang transparan, kita tidak hanya mempertahankan loyalitas mereka, tetapi juga mendorong pertumbuhan penjualan di tengah masa sulit. Inovasi digital dan integrasi data adalah kunci bagi e-commerce untuk bertahan dan memenangkan pasar. Saya siap membawa perubahan ini. Terima kasih.